Ассаламу Ӏалайкум, массаьрга со хезачуьнга. Со цу Калмыкехь йиттина йолу зудчун цӀийнда ву. И гӀуллакх массо а да ара а ваьлла, орцах а ваьлла, вай представительш массо а и гӀуллакх тесна дитина дац царна, массарна Дела реза хуьлийла цу гӀуллакхана массо а араваьллачунна. ХӀокхе цара хьаваийта оьшуш дац, царна кхуза вахарчунна Дела реза хила, тхуна гӀо оьшуш хилахь, оха хоуьйтур ду. И гӀуллакх вай представительш юкъа а бовла, массо а агӀора и накъост по закону наказать войтуш, решать деш ду цара. Иштта и аьлла, и дӀаала луур дара суна цу гӀуллакхана сагатделла араваьллачунна массарна Дела реза хила. Тхуна оьшуш, шен накъосталла оьшуш, шен гӀо оьшуш хӀума хилахь, оха дӀахоуьйтур ду шуна.